Biyag ti tao. Anya tinaramid mo iti kawis ko? Anay ko tibok ko, madam. Di ka pungutan. Apa yan na pisang timanggas to'y bado ka? Diyak ka mo napisang timanggas na, madam. Amum ka din naman no ti balor da ito'y abado? Ha? Alona? Saan, madam? Nginginaan da ito'y abado? Tapno amom? Kit-kit gaputa na pisang tilila ba ang abado? Awan ti sweldom itapulan. Anya? Ha! Day tati magkanab ti kasken ka ababaunan! Sana rumbang ti kasi nga naramid mo kanya ulo na ababawanan, Adelina. Rumbang laang tinaramid ko kenkwana, tapno agnakam. Awan ti karpa nga mamangdangran iti pada matao. Dakas tay tangar aramidem ka iti babaunan di ti balay. Anya? Sana mo't nga gagara amapisang ti manggas ti badong. Naglabamat ti mo. Isakit mo? Day jaya babaunan, Armando? Ha! Di mo isakit day jay nga alona. Gaputa adda na aramid na sana nasaya kanyak. Saan lang mata ni Alona ti pangipakpakitam iti sana nasaya at no di kat amin dagiti babaunan ti ti balay. Anya? Adda matrek na dagiti babaunan. Iso pa nga asin. Tadi mo mo't idapaspasakitan. Jessica, apa yan nagluto ka iti adu asidaan? Ay, iso nga minti, imbilin kanyak itay ni Sir Armando, madam. Anya? Apa yan nagpaluto iti nagado asidaan? Ay, njak mo madam. Tiyawanan pa yun nga Armando. Asino nga iti mangan kadagita asidaan? Agsaysayang laang iti kwarta. Ay, Alina, anan tayo amin dagita sida. Anya? Nagpaluto ak iti ado tapno maramanan mo't dagiti babaunan. Anya? Pakanam iti naima sa taraon dagiti babaunan, Armando? Wan, sana rumbang nga imutam dagiti babaunan. Sana mabalin? Ah, Babaunan dalaang dito'y balay. Pakanam kiten iti agkakaima sa taraon? ay, panawan kayo pa, sir. Ay, madam. di ka pumanaw, Jessica. Ay, Ingkakit di ayabaan dagiti kakadwa mababaunan taglalang lang tayamangan di tilamisan. Ha? Tadaulan ti ulo, Armando. Makisango kakit dinamangan kadagiti mamirmiraot ababaunan. Uston. Agtugaw kakit din, Adelina. Da kayo laang ti mangan. Jakla kaya ti makisango amangan kadagiti babaunan laang. Jessica, asino jay lalaki ang kasarsarita ni madam? agap-apply mo't a driver. Ha? Apay? Ag-resign ka di jay driver da madam ka ni sir? Wun aluna. Saan ka no maanusan ni Miller ti ugali ni madam? Iso nga resign lang. Anya? Damag ka. Saan ka no ngayon intod ni madam ti sweldo ni Miller? Iso nga agikat lang ngayon. Nalabos ngamin ni madam. Ore siya. Di na paintod kanyak ti sweldo. Anya? No sa anak mo to na makaano, sa agikatak mo to na para laban ni madam. Agsapulak laangin iti sa bala pagtrabahwak. Ala, asino langan nga iti mabati dito'y balaydan, wagikat ka mo to na luna. Kasi ka, Jessica. Sana mabali na mabati ak dito'y alona. No agikat ka, ay agikatak mo tang. Anya? Tilaang pampanutay ni Sir Armando. Nasingpit kada tayo ababaunan ni Sir. Ay, Nabayag ko man na pimanawak iti daytoy abalay. No saan agapukin ni Sir Armando. talaga ka di pumanaw kan, Miller? Wala, Luna. Simang putmutan di kasukat ko driver ni madam. Ngam kasanon ngay no, di mo naala ti sweldom ka ni madam. Baybaya akong uray di nanitid kanyak ni sweldo. Tinapatag, baka panaw ako niti dahito yung balay. Miller, Agsapulak lang niti sa balay pagtrabakwak. Dahil nasingsing pati amok. Sana kaskan ni madam, tagalas ti ugali na.
Nalawag ayam ti balay da Madam Adelina kan Sir Armando, Alona. Wen Ray, mansyon ti balayda. Talaga gaya mabak nang da. Agkakangina, dagiti kagawaan da. Wen Aray, Nagdadak kala TV. Nalawa alamisaan. Kanada pa'y antik a koleksyon da. nagsam ngamin ni Sir Armando nga agkolekta kadagiti antigua kagawaan. Kasta? Wen. Sige, panawan ka pa ito. Ituloy ko adalusan ti silid da Sir Armando kan Madam Adelina. Mabit lang, Alona. Apay ka di? Mapan ka iti silid, dagiti amo tayo kunan. Wen. Apay? Kwa, awan. Lipate mo ang timbaga. Awan parekot iti dayta. Siya kung di makamo. Isungawan ti rumbang nga pagdanagam. Bye! Ray, sino siya kinasarita mo? Itay kakadipay dita, Jessica. Inasitgan ka itay nalpas kayo ang nagsarita iti kasarsaritam iti cellphone. Asino day jaya kinasarsarita? Anya ko matibibiyang mo. Nasken ka ding ipakamukan ka no asino ti kinasarita. Aramidam ti trabaho. Taramidak mo ti trabaho. Sa dilo ka di pa iti papanan nyo, madam. Ay, awanan re. Agawid ta ni Jay Balay. Madlaw ko na bannog kayo, madam. Panagpunat, masapul ito ag-relax. Anya, agrela. Uwan, madam. Ada mo ka lugar ang mabalin nyo apat ito. Oh, kasla kayat ko na itangay pagkamari. Ano kaya't nyo, madam? Mamantay ito lugar. Sigurado ang maliw-liwa kayo iti dahil siya lugar. Oh, sige man nga Rodre. Kayat ko ti makarelax. Magustuwak tinangi pa na malugar kanya, Ray. Kunakon kat ang magustuhan da ito yung lugar, madam. I like you, Ray. Sika lang ti magustuwa kan nagbalin at driver ko. Apayan ako nam da ito, madam. Gata, amom ti paggugusto ko, Ray. Dahil sa makmat ka, tambapaan ka na giti kakastoy a lugar. Kasta ka di, ma'am? Wen, ngam nabaya ka sa anak ngam imay ka na giti kakastoy a lugar. Gaputa, magkumikumat ka na giti negosyo mikan ni Armando. Ma'am. Alala. Excuse me. Danggayan na nga ginom iti arak, Ray. Uwan, madam. Rabi ka na si Mampet. Ita mampay arabian ka. Di nak pinakasarsarita, Armando. Kaya't kun timaturog. Babartag ka asim Mampet. Kumusta na iti negosyo? Naasikasom ka di mutla na yung bag. Awan ti rumbeng. Pagtanagam ka dagiti negosyo ta, Armando. Awan man ti parigod. Nasaya at nukasta, Adelina. Daka di pa'y tamagam kanya, Armando. O, anden. Aginanakan, tani. Naparpartag ka si Mampet. Sabaya talaga, Alona. Di, Timadmadlaw ko, anya nga minday ta amadmadlaw mo, Jessica. Kanayaw na makisarsarita iti cellphone ni Ray. Saan la da ita tinadlaw ko kan na Alona? Anya pa'y nga'y tinadlaw mo. Ma'am, tumalangkaw kabayata na makisarsarita iti cellphone na. Anya? Abay, awan ka diti sa bali ang madlaw mo, wano mapalpaliyo mo. Awang mo't sa bali amadlaw ko, Jessica. Basta, sa anak pa'y mutkit di asigurado no pudno ti atap ko. Ay, ala! Anya di ba mas pasamakan ka, Alona? Ay, pasensya kayon, madam. Jack ing gagaramatin nagtibaso.
Anya! Oh my God, Anya! Nay ko, di na ko yun, madam. Masagsakit, anak. Kirumbengkan ka kat kasto! Di na kisubabang tila, babo, ah. Pangasyo. Ito ti rumbeng tapno, agnakem ka! Nakakasikan itinamayan kan ni Adelina, Alona. Sir, Bayam ta kasaritang. Sana rumbang tinaramid na kan ka. saanan, sir? Ang mga nadada makapungtot kanyak. Awan ti rumbang apagdanagan. Bagbagak ni Adelina at dinan ulitan tinaramid na kan ka. Apay nga sakit mo dayjay nga Alona, Armando. Bueno! Adda relasyon nyo, Anya. Nagalas ti panagpampanunod mo. Kaya't ko lang nga ilinteg ti mading aramid mo kadag iti babawanan. Rumbeng lang, tikas jay ngay naramid ko kani Alona. Tapno mo nanton nga nadandag iti kagawaan dito'y balay. Kasunod no pumanaw dag iti babawanan. Asinulangan ti kaduwatan iti balaya. Anya? Kabalan nga ta amin na trabaho diti unag ti balay. Kwa? Agpanunot ka ana imbag, Adelina. Dakkel ti may tultulong dagiti babaunan diti balay. Iso at di mo idadangtangran. Alona, anya nga tano idarum mo laangan ni madam. Ha? Pumanawak laangan, Jessica. Anya? Agsapulak laangan iti sabali apanggadak. Jakon maanusan pa ni madam. Sige. Pumanaw tangarudan. Tauray siya. Kaya't kumultan ti pumanaw. Alona, Jessica. Pangasyo, tadi kay pumampanaw diti balay. Sir Armando, Sa akong tagkid-kid daw iti pamakawan kada kayo adwa. At iti kwarta. Nay, sir. Apay day ta kwarta. Namuwa kasat nga inted ni Adelina ti sweldoyo itabulan. Iso, siya kung timangtad. Ay, agyaman kami, Sir Armando. nagyaman kami, Sir Armando. Awanan yaman na. Basta di kay pumampanaw dito balay. Di ulatan ni kaskaso ni Adelina. Alona, kitaan ni Ray. At tamanan ka sarsarita na iti cellphone. Ni, wan nga agpaiso. Tunggal adda kasarita na iti cellphone, umadayo. Wan. Datlag ti kinatao day taaray. Pagduado ang tilangana si ka. Di mo ipadlaw nga iso tikit kita, anta Jessica. Ang mga nudakas da aramidan nakadata. Ay, wan. Ay, ala. Tay, nay. Tumalangkyaw manang. Warwaras na ti panagkita na itaglawlaw. Umay ka, Jessica. Paliiwan ta tigaraw day ta alalaki. Aray, sabali man na pagginuman tinang iturungam kanya. Well, madam. Ad damanan, marelax ka iti dayto yung lugar. Nalawa ka na duti tattao dito, Ray. Pasig ababak na nga kas kanyak ti adda ditoy. Talaga, dagiti lang babak nang ti umay iti dayto yung lugar, madam. Nangina dito iti arakan pulutan. Sana parikot kanya, nga oray nangina dagiti mainom nga arak ket pulutan. Ado ti kwarta, Cray. No kasarot, madam. Agordera kon iti inuman tangaran. Kaya pulutan. Oo, data nga aginom iti arak, Cray. Danggayan nak. Areglado, madam. Kanayon kayo arumwar ka ni Ray. Sa dino ti papapanan nyo, Adelina. Kuy-kuyugan nakla nga mapanaginom iti bar, Armando. Manipod si Mangpet na dyan, driver. Kanayon ka mo tanarumwar. Mas asikasom ka niya na imbag nagiti negosyo ta. Oh, awan ti parikot ka nagiti negosyo ta, Armando. Mabit lang.
Agim imon kakadikan na Ray. Apay kumangagi mo na ka. Come on, Armando. Madlaw ko apag selselosam ni Ray. Aniya. Awan di sa bali nga raram. Midin mi kini Ray, Armando. Dagiti amin na nagbali na driver ko nila ang Ray. Ti pagtaltal ka. Mawatam. Aniya. Nasingpet. Kanalaing makibagay ni Ray. Iswadi ka nagdamagpay. No kanayon kami arumuar ka ni Ray. Anya nga ti desisyon mo, Miller? Sarkan ta ka din ti balay da Madam Adelina kan Sir Armando. Unay! Aramidin ta daytoy. Kapunta kayat ko apalson ni Madam Adelina. Maramid mo itan ti kayat mo, Miller. Kuyugan ka sumbrek iti day jay abalay. Takawin ta dagiti kakangina nga alahas ni Madam Adelina. Kastamat tan dagiti kwartada. Ayos. Agsagana itakanyak ni Madam Adelina. No di na inted ti swildok iti makabulan. Kas mo isa driver na. Taktakkel ti singirak itaabayad na. Jessica, green ka. Jessica, Napay ka di alona. kasla da na kastra ka tao diti balay. Anya? Amang ano da na kastra nga agtatakaw. Mabitaan. Adoy. Sakay sa ta iti bote ti arak. Apay day taabuti ti arak, Jessica. Nabayagan nga isagsaganak dayto iti sirok ti katre. Armas ta dagitoy abotay alona. Pag-aasiyo, di wala na amin dagiti alahas ko. Bikon og reklamo. Itod di pa'y amin dagiti kwartayo. Ala, ito kami na sa pula niyo. Basta saan da kami apat patayan. Kwartalan nga iawat dagiti kwarta. Narasan? Titiparakan ka! Ito'y matiparikan ka. Sir, madam! Ayos kayo kadilang! Wan, Alona. Ay, Diyos ko. Agyaban nagtadimteng kayo, Alona. Jessica! Madam, imawag kami ni ti police. Agturungdang ditoy. Miller ken Ray gayam ti agtatakaw. Dagiti awanan bain! Sa nabale, tatiniliwan dagiti pulis. Alona, Jessica, agyaman kami kada kayo, Juan. No, saan na kami at tinulungan? Nalabit, naala da aminin nga alahas kan kwartami dito'y sined. Kanamangan, noon yan tinaramid da kada kami. Isungagyaman kami kada kayo, Alona. Inaramid mila ang tirumbang, sir. Madam, Alona, Jessica, pakawanin da. Saan arumbang tinararamid ko kada kayo iti kalabas? Kat nakaamirisak itan. awanan tirumbang nga ikidawan nyo iti pamakawan, madam. Napakawan da kayon. Agyaman unay, Alona. Da kayo aginurak. Da kayo gayam ti makatulong kada kami. Kat ulitek ti agyaman kada kayo. Biyag ti tao. Sika man ang tinagbayad at ikinantay, Lela. Mababain ako. Ay na, agtal na ka. Mapantakit din. Agawid tayo jabalay. Ha? Lela, mabain naksa. Kasla sa anak pa yung nakasagana. Di mat nagsaritaan tanti may papaniti day tabanag. Kaya't da ka ama-am mo da papakan mama. O mga nusandak akayat. Fidel, nasayat at tao da mama kan papa. At lang amin mabalin nyo itibiyag. Idindo da kami kat nakurapay lang.
ay ayatan na kuno saan. Ay ayatin ka, Elena. O ano kas nga rod, panagnagamday ta. Agawid tayo jabalay. Takayat da ka makita kan maam-am mo da papa kan mama. Natahal ka yung tinubyo ti anak mi, ah. Agyaman nag, sir. Di nakawagan ni ti sir. Papa, kung namon ganyak. Ha? Manutawan mon, iho. 22, ma'am. Mama, kunamatan kanyak. Kamang kan ti pamilya mi. Iso nga ipasig mon ti bagim kada kami, okay? Agkat anyat plano yo iha. Agkasar kayo kadin kan ni Fidel. Saan pa'y mama? Lepasan na pa'y ti panagadal na. Okay. First year college lang amin tinailupas ko. Taawan pagadal ko. O sige, ituloy mo tag-eskwela. Oray maudin tungaruden ti kalaysa. Agtulpos ka pa'y iti panagadal mo, iho. Anya, sikat imang paadal kin ni Fidel kunam, Milena? Wen papa? Sigurado ka, iha? Wen mama? Di kay madanagan ta na singpet ni Fidel. Iha, sana panangupay kan ka. Adayo, tiba iti tawon nyo. 35 mon. Kat 22 na lang. Di kan tunga tagbabawi, ang makinobyo iti ubing nga tayong sika. Santo Apolos papa. Nariknak no kasano ti panangipatag ni Fidel kanyak. Kasta akmat kan kuana. Di kay madanagan. Tasaan nakabasta agtalag iti may sa alalaki. No jak marik na ti panangipatag na kanyak. O sige, magamukay ha. Agtalag kami ken ka. Ket good luck nga rol, kada kayo ken ni Fidel, anak. Asino ti mang paadal ken ka, Fidel? Ni Elena, danang. Elena manan. Di matimbagak ken ka sinaamon day jay a babae. Tasi ka ti sarsaritaan dagiti ka baranggayan tayaw. Nanang. Di ka lababae. Bakbakit tay nobyam nga musika. Di kay kumamatag soy ti kasta nanang. Tanasayaat ni Elena kanyak. Nasingpet. Kan talaga mariknak ti kinadungo na kanyak. Kan maisa. Tawak lang mata makariknay ti ayak. Basta, diyak kayat day jay nga Elena para ken ka, Fidel. Isu asina amon. Di ka kaagyaman, tadamang tulong yanak ka. Nagasakit din ni Fidel, ta nakatumpong itikas kin ni Elena. Uhu! Uray pa'y nga ran isu ti kababaknangan dito'y lubong. Diyak tulat ta kayat. May payan na nga ron iti anak ni Fidel aya kat bumakit meten abalasang. Kay ubing pa'y mal, ka nasulukla at 30 na. Narigatin nga aganak ti kasta atawan. Adanto may aganak nga tawin iti nasuro a 40. Adanto lagi nasuro a 30 ni. Di mo ita pakibiyangan. Tabalasang ginbaro na balik. Awan makita ka dakas iti dayta. Oh, Auntie Fidel, allowance mo. Inikanak ni Mama Idigalman, Papa. Sabali pa ito iti, alam mo, naimbag lang at kautim no maghipit ka. Saya atim ti panagadal mo, ha? Narigat ti awan malpas na nga adal. Narigat ti makastrek iti panggiran no saan ka a degree holder. Wan, Papa. Katagyaman na kada kayo. Gapoy ti tulong yaw. Basta ti isiksik mo iti panunot mo, iho. May maysa tayon a pamilya. Noan niya ti paregot ti maysa. Pag titinulungan tayo asulbaran. Bagay, papanam. Ije palay da Elena. Bukas na, maklon mo ni Elena, ngagbalin ang malugang da. Kitwan anya pa'y nga Agdindin nadan. Awan mo't maaramidak.
kasarlat kurang kadakwadan. Kahit anyat ko yung mga ijay. Awan! Inakla umiliw mat sige, nakaw. Adoy nanang. Agmerienda kayon, di kay agbabain. Agyaman na Elena. Ay nakasingsingpit ka. Nagasat gaya ma talaga ti anak ko. Takasken ka tinagbalin na nobya na. Pagrabangak day ta. Tapat-pat ka kunay ti anak yun, nanang. Mabit lang, yalaan kayo pa iti spaghetti. Ay, saan nagbalasang ko? Nabsuga ko na yan. Ay, kwa nga, men. Ada importante agagarak. Iso nga, mayak, Elena. Ha? Ay, anya day tananang? Kwa? Ay, kasla, mabainak mo tamang ibagan. Ibagayo kit din. Anya day tayo, nanang. Di kay kadiag babain. Kwa? Ay, umutang ako ma. Uray, 5,000. No, ada? Awan nga min bagas, men. Pagbayad ko, iti hulhulog ak alone ko. Ay, day talaga yam. Mabit lang, taikan kayo, nanang. Papanaman ang bagay. Kanayong karuwa. Ije balay da Elena. Ika ba rin umutang? Di ka lang mabayin sa kastangar aramay daw. Umutang nga kaya? Ha? Inakla ikan ida itinatengkan prutas. Daw. Inakmat umiliw Saan ang napupuutan di pa naglabas daw? Nakaturbusin ni Fidel. Trabaho pa yan. Wen nga rod, papa. Isu na lang ta iti addayo a lugar ti na kay distinwan na. Makapaykawa ti kawan ni Fidel dito'y balay. Talaga kasta iha. Iso ngay ruamon ti bagim. Kaano nga iti plano yo pa nagsimpay ha? Mapmaparin titawan. 40 mon. Urayak nga iso ti umuna amang ibaga iti dayta. Tsakmat mauray. Anya? Ay, sikan ati mangidarirag anak ko. Awan mo dakas na, taagayan na head kayo mat. Nala, ibagam takasar itami apaman nga agbakasyon, iha. Pagsasaritaan tayo kit din ti panagkasaryon. Kaano ka nga gawid, Fidel? Ito naman ang awa sila na. Apay ka di? Kwa, adang amin damdamagan da papakan mama kanyak. Kaano ka nung agkasarta? Amang ano kasarita da kain to nagawid ka, Fidel. Ano niya? Oray, ti panagawid mo, ha? Kuwagaya. Adagayang operation ni Inton ungay lawas. Isa, may tamtam pa ilati pa nagawid ko. Ha? Nalipatak mo tan. Sige. Tara at dami iting ni. Bye. Bye, Fidel. Nagkrigat kayam ti long distance nga yan. Makapailiw tinobiyok. Oh, Elena, iha. Saan ka kadya sumurag iti trabaho? Awan ganas kong agtrabaho, mama. Nag-emergency leave ak. Anya? Apay, anya't mapaspasamak kan ka, iha. Awan, mama. Malmaldayak lang. Mano na bulan asan ngay mauawag ni Fidel. Ag-text mat kiti, ngam sagpaminsan lang. Anya? Apay, adasan nyo ang nagkinaawatan. Awan matiamok, mama. Ngam mas daawak. Kasla limami isang tinobyo kanyak. Kasla saanan anaragsak kanyak, mama. Ha? At hapag nga mga nuadan sa baling ayayatan na. Anya? Iha,
Think positive latan. Si kamat laang ti marigatan. No agpanunot kay ti saan anasayaat. Ha? Ay, naimbag nga oras yun, nanang. Mapalinti umay. Ay, ado ti sa nga ili-mili na. Di ka maasikasaw. Dadagiti ka trabahuan ni Fidel. Pumanawak matla adagos. Agda magakla ko may papankin ni Fidel. Agda ka di. Kwa. Agda. Kaya't ko ang makasarita, nanang. Sige. Mabit lang nga tayo bak. Pakiuray mo di ta balkon, Elena. Apay akaslayad at ayong tibagim kanyak, Fidel. Kwa. Fidel, please. Ibagam man ti agpaiso. Saan ka ka din anaragsak kanyak? Elena. Agkasarta ko man, Fidel. Pagsasaritaan tayo ti pa nagkasarta. Sorry. Elena. Ngam aglinipatan. Anya? Fidel, sweetheart! Umay kayong tabangan tayon. Nakaluto kamin kininanang. One sweetheart. Umuna ka namangan. Sino dyan masikog a babae? Apay, sweetheart, tiawag na kan ka. Kwa. Nobiyak. Ni Mariel. Kat umadanin ti kalay sa amin, Elena. Diyos ko. Jaklay pagaro pakastoy ti isupad mo kanyak. Nakurayak iti manuhatawan. 5 atawan, Fidel. Kastoy lagayam ti mauray ko kan ka. Elena. Amumat no kasano ti panagayat ko kan ka. Apay naaramid mo ti kastoy kanyak, Fidel. Pakawanan ako, Elena. Aklunan ta kumatigasat ta. Saan adata tinay kari para ti tunggal maysa? No okay lang kan ka. Ti panangikalang mon kanyak. Saan kanyak? Ngam amukon. Maawatak itan, Fidel. Inaramat naklaang. Inalilaw nak, Fidel. Pakawanan ako, ma. Elena. Jakmat ninamnama ang mapasamak ti Castroy. Iso pakawanan na kuma. Jak kabalan na, mama, papa. Jak itulok ang maagaw ti sabali ni Fidel kanyak. Elena, iha. Ang kasaran iti mabiit ni Fidel. So, bay-bay amon. Saan ang mabalin nga awan maramidak, papa? Inaban ko ti ayan ayat mi ka ni Fidel. Mapanak iti pakangayan ti kasarda. Tainak ati paan ti seremonya ti kasar. Elena, amom ka dito ibagbagam. Ibabain mo lang ti bagim iti kasta nga aramidon. Ay ayat ak ni Fidel. Para kanyak lang ni Fidel, mama. Anak ko, lipat mong daya, Fidel. Sa lakas kang kuha na tirumbang ayatam. Takalpasan ti ginasaya at ngayon papaay mo kan kuha na. Tapos dyan lagayam ti aramidot na. Isualipat mo. Papa. Iya, italaang tayo tamang krignam. Patsyak, ang makailiw-liwag kang tumatlang. Papa. May tatanalpasan ti kasaryo iti asawam sa dinaw ti pagnaudan niyaw. Ije balay da Mariel nanang. Tayo tayo hindi trabaho mi adwa. Alakit, ada kayo dayta. Noo aganak ni Mariel o may dakalaan, tasyak di mang patanggad kan kwa na. Wana nang.
Ay, naimbaglakit din ta ni Mariel, di nasawam anak ko. Ubing lang arudan, napintas pa'y. Padampay, a professional. Talaga siguro may iso ti para kanya, nanang. Apay anaw limag kamatlakay. Manipod ng kasarti anak takas tanti Jarmo. Aglalarot ka. Kasanaw, mababainak iti pamilya ni Elena. Nay, Ay, nako. ay nagpagpahinam ngay. Apay, asinaw na gidya at tao tapno mabain ka kadakwada. Kalpasan ti panang tulong da Elena ken ni Fidel nga ag-eskwela. Kasday ti inaramid na. Ay, sana problema dayta. Mabalin mat abayadan ni Fidel, tinagastos da kenkwada. Tadamot ang trabaho na. Ay, problema ay dayta. Ibagbagal lagi ti tao nga inaramat na kanulaang ni Elena. Tapno makaturpos iti panag-adal na. Ura sino may siguro tagsasaad iti biyang ni Elena? Talaga ang masakitan. Kahit, Ay, ay, mabalinta nga ay. Nalpasan ti kasar. Ustukit di, tani Maria, ti nasawa na. Kay kayat ko, gamday jay nga Elena. Sigurado kan, itiday tapang gandang mo iha. Agabrod kan. Wen, mama, barang iti panagabrod ko. Makailiw-liwag ak iti napasarak dito eh. Ay, iha. Aprobadon ti papeles ko. Iso nga ag-flight akon iti mabiit, mama. Agawid ka nung diyaya ti anak ta, Fidel. Asino ngayon ti mga awir ka ni baby? Apay, saan ka din nagsubli ni manang aning? Saanan? Agpaagas ka nupay. Ada ngamin sakit na. Kastaya? Sige, tayo naktusukunin ni nana. Tayo isumti mga awir iti anak ta. Sige man nga ron. No si bibiyag kumapay day dinanang ko. Iso ko mati mga awir. Ngam nasapamot ngamin api musay. May destino kiti sa bali ang lugar, Mariel. Wen nga rod. Ay, agsina tani ti trabaho, Fidel. Sana ba Tasan unay nga adayo ti pakaidestinwa kani. Agananad ka nga rod iti lugar apapanam, ha? Wen, kastamat ka na kayo. Agan-anad kayo mat iti anak ta dito eh. Nanang, rumarak. Mangan kayon to na. Pakanan yung tumot ng apo ko yun. Ay, papanamanain balasang kaw. Ay na, saan na masapula damagan nyo dayta? Narigat ti man nakibiyang launay. Ha? Sige, mapanakon. Marabyan na ka sumangpat. Papananda nga tamanain. Basta sumangpit na nagapoy ti trabaho na. Agsukat adagos ket rumwar manain. Huwag damaga. Tas lama kaungat pa. Sa baligayang kiugali na itamadugang ko. Kasla nasingpit matididamaw. Gamita, sumupsuplada matan. Manipod idinay destino iti sa bali a lugar ti anak ko. Kanayon matan arumwar. Marabian nga agawid. Yak maammo no sa dino ti papapanan na. Hello, anak ko. Hello, nanang. Ang pwede makontak ta asawa. Anda ka dito balay? Ay na, saan nag-aawid idirabi eh? Diyak amaw no nagturugan na. Anya, mapansakit dito atap ko ah. Ha? Atap mo nga? At ay danon da kanya. May papanid asawa. Kat numapanak nagkakaluklok ko nak ni Mariel. Diyak amo no anya ti aramida. Ah, andyan kayat mo asawan. Agyaman na kita impormasyon, pare. Agturong kami ni Jay, pare. At nakakadwa ka pulis. O sige, agyaman ako manin, pare. Bye. Kunak tubay kat. Kaduam ti lalakim iti da ito'y hotel, Mariel. Gusto gayam tinaydanon kanyak.
Awan kayo itibayin! Fidel! Agsinatan! Saan kan ngay ayatan? Nakarakaro pa'y adikan ay ayaten! Manglilipot ng asawa! Ipabalod kayo! Awanan kayo itibayin, adwa! Ay na, anak ko. Impalintuag mo matan tilamisaan. Ay, gusto na itan. Nalang, nasakit din nagam ko. Awan amo ka nagbasula kita sa wag. Apay nga naramid na tikas day kanyag. Apay na lang. Ay na, paypayamon na itay ang babae. Di mon panunutan. Tapno saan ka ma-stress, anak ko. Apay ang gustoy. Tinagtungtong palan ti pamilya mi na lang. Apay! No kasta, agawid kayo ni ti asawa a foreigner, anak ko. Wan, mama. Padaanan da kami, ha? Ay na, maragsakan na para kan ka iha. Kamaudyanan na, nakasarak kan iti lalaki a para kan ka. Wan, mama. Makunak amay sa akagasatan ka dagiti amin na babae. Ngamin, nasingpat tinagbalin nga asawa. Ay na, nagsayatan no kasta, anak ko. Sige, tagimpaki kami pa'y, mama. Umawag at tumanan inton madamdama. Bye. Bye, anak ko. Kaya timpang ka dyan, anak ta. Agawid dan iti mabiit, kat ikuyog na kano ti foreigner nga asawa na. Ay ka nasayara. Tapno, mamamuta mo ti personal ti agbalin na manugang tabakat. Nanay. Payakas na tila nga masimbang patanak ko. Nanay. Naikata ko na iti trabaho. Anya, apay nga eh. Nakadisgrasya, nanay. Pagda nakasinungbat ko iti kalsada. Diyak nalapdan ti puntot ko. Kat nailawanag. Napaltugak, nanay. Anya! Biyag. Di tao. Ay na, kasano itan lakay. Kalkalpas tinagpig sa abagyo. Nagado tinadadaal dito lugar tayo. Ultimo garden awanan. Eh, well nga rod. Nakuha ni Mariin siyang nga da kano kalami ti fund. Manipod kano iji munisipyo. Ah, kasta ka di lakay. Ay na, nagsayaatan. Ulitam tuman kan kuha na sa lodsudan. Jakmut na damagan. No kaano ti panangiwaras da iti tulong. O sige lakay. Tain na kaya balay da. Damagak no kaano da ita. Ni Mariin siyang kano tinakaibaga iti da itakin nila kay ko, kagawan. Wan, pudno da ita. Adagga po di munisipyo tulong. Ang mga ano inton umay alawas pa, dagiti tulong, kan dagiti relief goods. Kasta ka di kagawad. Ay na, pagyamanan tayo unay. Tadala tatulong nga ipaida para kada tayo. Wan ay wan gayam. Sigan tuman ti makamo amang ibaga kadagiti karubam. Ipakamom kada kwada nga umay kay to iji barangay hall. Tapno sana kun mapan ijaan nyo, ah. Ay katuan ang kagawad. Awan parikot iti dayta. Siyakton ti makaamo amang ibaga kadakwada. Malag, yaman ang nga Gina. Apo! Apo! Oh, Gina. Anya ti bagam? Ay kwa. Imbilin ni kagawad Lolito nga da kano iwaras da relief goods iji barangay hall inton umay alawas. Anya? Dayta ti umay mo ibaga? Aha? Anyat pagkit kita am kada kami, awan makan me? Ay na, saan may pagtatakkunan ti anyaman a relief goods nga itad ti barangay wano sino pa hindi ta?
Ha? Ano ti kwartami? Amuyo dayta. Iso nga iti uray ka anuman, kasi tinakunak, saan miya pagtatakkunan dayta relief goods. Iso pumanaw kan, Gina. Anya, relief goods ti bagbaga ni Gina. Wen mama, agga po kano iti munisipyo. Iwaras da kano into nung may alawas. Kukwada dagita relief goods. Para kadakwada laang amamirmiraot. Iso nga ro ka sa timbagak ni Gina, mama. Iso pinapanaw ko na. Husto lang tinaramin mo, anak ko. Kukwada dagita relief goods. Anya? Kasta timbaga ni bilin kan ka bakit? Wan nga rod lakay. Makapasair mat itirik na. Imbaga na ko maitinasaya at adi na kayat. Saan akas di a pinagsasawan na. Gayamon. Anya nga rod nga ikit baknang da. Di da kasapulan ti anyaman at tulong. Sapay la ko mga rod tadidan tumaawanan. Tapno saan dan to nga agsapol iti tulong ti daduma. Nagsakit ti panagsasauda. Imbes anasaya at ti panggap ko anapan ija balayda. Ngam kas di matan timbaga na kanya. No, danto ibilintakan ka. Ibaga mga isudalatan ti mangibaga. Sana si ka. Tapno maliklikan ti agkakasakit asarita mangag mo. Nasaya ta nagsabat ta kagawad. Madam. Apay, anya jay may imbaga ni Gina jay balay. Nga da ka no tulong nga gapoy jay munisipyo. Pudno day ta, ma'am. Kinapudno na siya tinangibilin ka ni Gina nga umay na ko maibagay siya ayan nyo. Kasta, Apay, ada ka di parikot, ma'am. apay nga imbilin mo pa ilang. Anya ti panagkonkonam, pagtatakkonan may day jay relief goods. Kukwayo lang. Madam. Kukwayo lang. Ngamen, da kayo amamirmiraot ti ad-adda nakakaasi. Da kayo dagiti tattao amatay no awan ti maitad ti gobyerno a relief. Kasta nga rod, timbaga na kanya kininagsabat kami, Romeo. Kastamat lang timbaga ni Belen. Kani bakit ko idin na pa ni Gina iji balayda, kagawad. Unayan day abak nang. No di da kumamutan kasapulan ti tulong, ibaga dala ko may tinasayat met. Makapasair met, dagiti pa nagsasauda. Anya ngay nga rod kagawad. Sapay la ko mga rod, tag na nayon ti kinabak nang da. Ay, dayta tinapan nyo inalay di barangay hall a relief goods nga bagbagam, Gina. Wan, isa da ito eh. Naimay ka kuma, adda kumamat relief yo. Ay na, mamin ano ay nga ibagakken ka, Gina. Nga uray mamin ano nga agbagyo. Sana may busti kwartami. Kan kasi tinako nakidikan ka, saan may pagtatakkunan dayta? Kita man, kasla talula piraso a sardinas dayta. Kan may sa kilo a bagas. Ay na, talaga para lang kada kayo dayta ang mamirmiraot. Anya? Oh, mama, umay kayon tamangan tayon, nakaluto akon. Ay mabit lang anak ko. Umuna kalaptan amangan. Ay, jakmet la masubutan dyan na abak a kwartak. Ni, naabak kayo iti online na sugal? Wan nga rod anak ko. Nagdakalagata dyan na abak kanya. Barang masubot ko pa eh. Ay, Ala, umuna ka namangan. Sa anak pa'y amabisin. Agay ayamak pa'y barang agsuble di kwartak. Anya, naabak ka iti kasino anak ko. wen nga rod, mama. Nagdakkel agad tinaabak kanyak. Wah, kasano itaan. Manulaangan di kwarta ta anabati ije bangko. Ay, di kay mandanagan, mama. Masiguradok nga iti sumaruno. Mga bakakmatan. Sapay la ko mga rod takasta anak ko. Tano maabak di ka kaisuna a kwarta ta ije bangko. Ay, jak lamon. Di kay madanagan. No kunak to matasyak ti makamo. Sigurado nga agtriplen to ti kwarta tayo. Sige, tasumuro taktuman mat. Wan gayang bakit?
Adda nang kong istoryada iti store. Nagdadakkel ka no gayam agatad ti ipapaabak da bilin nga agina, iti kasino. Anya? Isu mo ti pag-iistoryaan da iti store. Ay nalakay, uray milyones ti maabak kadakwada. Saan ang makisayan ti kinabak nang da? Ngamin, bak nang da. Nasayat ano kasta? Agam ti bagbaga ti tattao. Agparparikot da kanon. Gapo kanuta na ibuson ti kwartada iti bangko. Gapo iti sugal. Anya? Isumot ti istoryada, bakit? Anya, agparparikot da bilin nga agina kunam Gina. Wan kagawad. Ngamin, naibos ka nun ti kwartada, gapo iti kasusugal da. Kunak no saan apudno, ngampudno matgayam. Kasano ngay daytan. Pangalaan da nga iti kanenda, no kasta sugal mo't gayam ti aramidon da. Agam sa bagay, ado dagiti kakabagyan da babaknang. Wan kagawad. Saan naparikot kadakwada ti kanenda? Ngamin, isuda dagijay at tao ti dida kaya ti umawat iti tulong manipod iti gobyerno. Kasla ka no ngamin nakakaasida no kas dyan. Ay, anya ngay nga rod. Kat baknang da. Sapay la kuma. Tasandan tong agparikot. Ay na, kasano ita na anak ko. Awa na napulos ti kwarta tay di bangko. Sa dino ti pangalaan tay daramatan ta. Ay, wen nga rod, mama. Kasano day tuyan? Kunak nga rod kan ka. Padasam ti umutang kadagiti kakabagyan ta babaknang. Padasam lang. Ay, inawagak ni Insan Joyce itay, mama. Ngamawan ka no kwartana. Kan uray ni Sally, awan mo't lang. Anyamat tanda kita tattao. Awan pa'y mat manamnama kadakwada. Wen nga rod, ah. Ay na, kasanuta itan, mama. Awanan apulos ti kwartata. Dayta nga rod, anak ko. Agbabawi ak, gapo iti panagsugsugal ta. Ay, nalabit. No saan ta na sumok tinagsugal. At dako malat ta kwartata nga aging gaita. Anda man ng tulong nga gapo iti munisipyo, kunayo kagawad. Uwan Romeo. Adanagan ni bakat mo itilistan. Iso nga ibagam kan kuha na nga umain tong Lunes, ah. Uwan kagawad. Sigurado na ita. Uwan gayam. May turad mo ti mapan iti ayan ti karubam. Asino kagawad? Ijay ka di ayan da Belen? Uwan. Ibagam ka na kuha da nga umayda intong Lunes. At tanaganda. Amang ano pabainan da kagawad? Saan siguro? Gamin, agdinamag dito'y ayan tayo, ti may papankad ako handa. Sa bagay makidi ah. O sige, ipadas ko nga ibaga kagawad. Bakit? Inton Lunes mapan ka di barangay hall ah? Ah? Apay lakay? Ada man ng tulong. Isuti ko na ni kagawad. Ay kat nasayahat nga rod ano kasta lakay? Adda mausar tayo no bilang. Wala, at dapay ka nung arod kwarta. Ay na, dakkel aba nagdeta para kada tayo. Wen. Wen gayam, si kaman ti mapan ijay da Belen. Inkay baga kadakwada nga umay da inton Lunes. Ada ka nung matulong ang maawat da. Ah? Ay, jakayat lakay. Ha? Ang mga noan yan tumanan ti ibagada kanya. Masair la ang tiriknak amapan mangibaga, nga uray na saya at matipan nakisarita. Sa bagay. Siyak man lati mapanan. Ha? Tulong pinansyal ko nam, Romeo? Wen, aga po iti munisipyo. Isumot ti ko na ni kagawad edi kalman. Iso nga umay kayo. At danagan nyo. Ay, kastaya. Sige, ibagak to ka ni mama. Tamapan kami to di barangay hall. O sige nga rod Belen. Kaya tagyaman na ka. Ay nanak ko, kasla mabainak amapan. Sikan sa laangan. Mama, saan amabalin asyakla ang tibaunan nyo amapan? Ngamin, nagan nyo tinakalista, mama. Oray saan-san. Ha? Kasla ngamin mabainak.
Amang ano niya timakuna dagiti tattao kanyak no bilang lang. Awanan na pulos kwarta tayo, mama. Isa pa nga siyo. Mapantayo ko ma. Sayang magday jay. Manon nga aldaw asan tayo ang nakapangan iti husto. Gapula ang tawan nga rod kwarta tayon. Ala. Sige. Mapanak nga rod, anak ko. Ma'am, adto iti para kada kayo. Ay na, agyaman ako unay kagawad. Dakkel atulong da ito'y para kada kami. Dakkel at tulong ko na, madam. Uhan kagawad. Ay uwan kayam. Pakawanan na ko kadagiti na isaw-sawang ko kan ka iti kalabas. Amo ka naglablabasak. Impagarup ko, asaan kami nga agkurang. Asaan kami nga kasapulan iti tulong. Ngam nagbidutak. Aklunak abidot ko day chay kagawad. Awanan day jay, madam. Tinapatag kat namiris yu ti bindot yo. Ngamin, santay nga mo dagiti mabalin na mapasamak iti masungad ngal aldaw, ma'am. Husto ka iti dayta nga imbagam kagawad. Imbes ko mga amok dagita, gaputa bakit akon. Agamsaan, gaputa natangig kami iti anak ko. Gaputa adukat nga rod ti kwarta mi iti. Agam namin pinsan anapukaw. Gapu mo ila siguro iti kinadakas ti ugali mi. O at iti kwarta anak ko, si kanti makamo amang ibudget. Mama. Ay, una yan di kastoy abiyag. Saan tala kumaan ang nagsugsugal? Saan ko maakastoy ti biyag tayta? Mama, para kanyak. Husto lang na dyan napasamak ka tayo. Anyat kayat mo asawan. Ana po kaw tidakkel agad tadakwarta tayo. Ngamin, naamiris tayo aga po iti dayta. Namimpinsan mo ti pa nagbalbaliw tayo, mama. Idadakwarta tayo. Saan tayo nga amo ti makigayam iti kaaruba? Wano ure asino pa indita. Gaputa ti kwarta laang tinapateg kada tayo. Impagarup tayo asaan tayo nga kasapulan iti tulong ti asino man. Husto ka anak ko. Pudnutan ako na. Iso amanipod ita. Sursurwuntan ti makipulapol kada kiti tattao. Banag asaan taan ar-aramid idi. Gapo iti kwarta. Di tay kumapukawan, tinasaya at apan nakilangan iti pada ataw, gapo iti kwarta. Tati kwarta na laka amapukaw, no di mo amo asalimet-metan. Bueno, gagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Biyag, ti tao. Papa, apay pinanawan na kami matan. Kasano kami paitantawan ka na. Husto, Liza. Hindi ka nagsangit. Aklunin tayo ang tipan nakadisgrasya ni Papa mo, Manong Roji, awanan ni Papa na kasingsing patunay kanyak. Nakakaasimot dahi kayo, Obing. Ulilan iti ama. Aysa, usto daytan. Mapankan iti silid mo. Kaya't ko bantayan ti bangkay ni Papa, Mama. Aysa, saan ko maanatangkan ti ulam? May sala ang tisaw. Roger, pastrakam ni Aysa iti silid na. Di urayan nga agpungtot ako. Ala, umay mapantan iti silid mo. Taan mga nun niya teramida ni Mama. Wan. Mama, kaano ka di amay tabon ni Papa? Itangaal daw kitabon na.
Ha? Saan tayo nalamayan? Nalamayan matan iti may sangal daw. Paitabon tayon. Tagastos laeng no agpalamay tayo pay laang. Isuntumot lang ay sudet. Di uray lamayan tayo iti makabulan. Dintumot la agbiagan ti amam. Tanatay kat nga rudan. Mama, Uray di ka numay. Taday tantuman agsangit-sangit ti kukuam ijayan. Kagurgurak akit kitaan ti panagsang-sangit mo. umayak ka, Mama. Saanan ko nakmat? Basta umayak. Kaya't kung atindaran ti panakaitabon ni Papa. Di ka nga rod manan agsangit Uwen, Mama. Manong Roji, umayak man pailaang dito'y silad mo. O sige, sumra ka. Ang mabalan ka di. Manang ko ng kanyak. Makaliplipat ka man ako na ako. Sige, Manang. Kasta nasamsam it adanggan. Hay! Apayari mo ka iti silid mo. Tsak ngamin makasangit ijay silad ko, Manang. Ngamin, agasidag ti silad may ni Mama kat agungat no mangagdangag sangit ak. Ala! Agsangit ka man ng balasang ko. Nakalagladingit ngamin. Naitabunan ni Papak. Awanan tinakasingsingpat nga amak. Ay, wala nga rod. Ay, kasano nga itang tibiyag ta dito'y balayo. Pawanin dahi ti Papa, manakasingsingpat ka data. Uwan nga rod nauyong mat ngamin ni Mama. Santula ang sumingpat idinoda ni Papa. Ngamnawan ni Papa dito'y balay naguyong. Ay, nagpaiso dahi ta. Ay, papayakas jay, kaslasaan ang maladingitan ni Mama, bit ipupusay ni Papa. Diyak pa'y nakita ang nagsangit sika. Ha? Ay, pasensya ang imibagbagak lati madmadlaw ko ni Mama. Saan nga taan naliday, iti ipupusayan ni Papa? Aysa, itataawanan day di Papam. Ladingitan. Ngam pumanaw kan dito'y balay. Agnaed kan ijay balay dalolam. Ha? Apay, Mama. Awan karbangam iti daytoy abalay, Aysa. Ngamin, ampun da kalaang iti day di asawak. Masapol ang maamam daytoy. Taday tatag paiso. Saan akayat day di Papam nga ibaga ti kinapudno kan ka? Iso ang nagtalinaed ti pudno a kinataom. Bayat asibibiyag pay day di Papam. Anya? Asino nga ron nga tipod no nga inak? Diyaka mo, damagam tokin ni Lolam, ta itulod ka ijay. Mangisagana ka iti merienda, kapag meriendaam ni Eddie, Roji. Kabarbaro a driver ko ni Eddie. No kasta, pimanawan ti sigod a driver yo, madam? Saan man atila salsaludsudam si ka, Roji. Ako namlan asino ka akalalaingan amang palpalutpot kanyak. Manakibiyang ka talaga ababaonan. Sorry, ma'am. O ala, umay kan Eddie. When, ason? Oh, anya pala ang tararamidam, Roji. Kasta unay apanang matmat mo kin ni Eddie. Apay, kursonadam? Kayat mo agargaryan? Ay, kwa, saan mo't, ma'am? O sige, inaisaganan ti meriendayo. Sabali ti madlaw ko kadagiti dua, Driver na ko, nana. Angam kasla naglailo damat iti tunggal maysa. Driver na nga talang, Driver a sweet lover na. Ay, sus. Nagbiitan nga anaadaan iti boyfriend ni madam. Nabiit pala anatay da disar na asawa na. Ang ada-adagos ang boyfriend na. Ay, naapo pa kawanan na. Lukang mali ti atap ko. Nakaskas daw lang amin. Nakalala ilo da iti tunggal maysa.
Tauray dala agin narakop. Ngaglinlin na ngay. Ay, Rogie, agimpaki kamatan tapumanaw kan dito balay. pati siya. Papanawin dakmeten, Ma'am Asun? Kapilitan, takayat ko adalusan ti balay ko. Ha? So katak aminan akagawaan dito balay. Ibulang kon dagiti sigod akagawaan dito eh. Tapno awanan ti pakalaglag ipak iti day diser mo. Anya? Ti kayat ko, pati babaunan so katakmatan. Tadyak kayat ti marites ang babaunan. Ay, ala. Awan mo ti madingay nararamid ko kada kayo, ma'am. Apay nga ipapanawan da. Amok ngamin alabid ka. Diyak kayat ti kasta babaunan. Ti kayat ko, tay na ulimak. Saan akaskan ka alabid? Ha? Ala, agim pakikan. Taagidan kayon kini Aiza ang pumanaw dito balay. Uray, taawan mo't pinirma ang kontrata. Iso amabalin kalat ta apapanawan, iti anyaman nga oras akayat ko. Ay na, naimbag man tayong pasyar mo ti apukok dito'y balay may madam. Saan ko nga ipasyar? Ta isublikon kada kayo, nana. Ha? Natayan day di asawak anangampon kan kwa na. Iso nga isublik matan kada kayo, nana. Da kayon ti makaamukan kwa na. Di nagkumapanawan, mama. Sumurot ak kada kayong agawid. Saan ko maanatang ti ulong Aiza? Nilolam ti pudno akabagyam. Saan na siya? Mama! Alang, intayon, Rogie. Tagawid ka matan, ijay lugaryo. Itulod kan ijay terminal tibus apagluganam. Owen, ma'am. Manang Rogie, pangasim. Di ka kumapumanaw. Di nagpanawan. Aiza. O anya, sumurot ka kada kami, wano saan, Rogie? Sumarulo akton, ma'am. Kaduag pa ni Aiza dito, itakaasiman. Ay nana, pasensya kayo na. No makipagnaidak pa ilang diti balayo. Hindi nakmat ngamin palubusan ni Aiza. Ay na, masyanak iti awir ko. Takas lang ako matan. Tamanipod maladaga. Siyak tinangawawir kan ko, ana. Ay na, pagyamanak kititi ka Adam Tababaan kan ka. Maup-up ba si tiiliw ni Aiza kan ni Ma'am Ason? Ay, awin karon. Ay, uray kas dyan. Anak uyong ni Ma'am Ason ka ni Aiza. Patpad lata ti apo ko yu ti amok a babae. Ay, nakaladladingit laeng. Tapi musay mutan tinakasingsingput nga asawa na. Ay, nawin nga ron. Day di sir laeng tinangipatag ka ni Aiza nga apo ko yu. Tasana kayat idi ni madam ang mga punda. Impilit lang day di sir. Ay, masyanak lang iti apo ko. Ngamkindi, nakaragragsakak. Ngamin makadanak man din ti apo ko. Kinapuno na, diyak kumakayat nga ipaampun ide. Ngam nagpakpakaasi day di sir mo kanyak. Katamo ka na singpet, iso nga intulok ko. Nana? Mano atawan amakun konsensyak. Gapo iti panangipampun ko iti apo ko. Taiso ti pakalaglag ipak iti daydi na nanang ipasngay kan kuana. Ay, daksanggasat lang amin. Kanatay daydi anak ko nang ipasngay kan ni Aiza. Kadyak kayat ngagbali na nakakaasi ti apo ko kiti sidong ko. Isungay manugot ka nang ipampun iti daydi amo malalaki. Sana bali. Taadan iti poderyo ti apo ko yun, nana. Ala, di ka nagsangit. Makadinayon ti apo ko yun, iti agnanayon. Natay gaya man ti pudpud no nga inak, Lola. Wen, apok. Natay anang ipasngay kan ka.
kat ti amak ngay. Sa dino ti ayan na. Nangasawan iti sa bali ti amam. Tinalikudan na kayo iti day dinanang mo, iti sikog na kapaylaang. Kadya kon nakita. Kasla kunada mo ta nag-abroad ka no. Diyak mo ano sa dino nga abroad dayan na. Kasta gayam, Lola. Pasensyakan apok Narigat ti panagbiag ko diti probinsya. Amo ka na iruam ka iti napinta sa panagbiag. Iso amay kawa kalakit di. Ngem di ka madanagan. Tadyak itulok ngagbisin ka, apok. Iso na laeng tapuro na teeng ti may pasidakken ka. Ta iso mo timulak dito, oy. Di kaya agdanang, Lola. Nairuamak itinatang. Takanayon nakidya pagsidaan ni Papa itinatnatang. Nasaya at nga rin no kasta, apok. Ay na, diyak may ladawan ti kinaragsak ko. Ngamin makadana ka nitang nanayon. Lola, ay na, ipatpatag ka unay, apok. Kat ikarik, aramidag ti amin nakabailak. Tapno maipaay ko dagiti ka sa pulamwan. Napigsaak pa ay nga uray bakit ako, napok. Naway hata itanhani. Awanin ti man nakibiyang ababoonan. Ken ti ampun day di asawa. Agyaman na, tapinat ganti daw ko. Ti panang papanaw mo kadagijay at tao. Ay ayatan ka. Iso nga amin nakidawam. Ipaay ko. Dakkel una ito'y balay mo, hani. Dudua tamad ngagdendin na. Nagdakkel ti pagnanay dantan. Ha? Akan kasla maalyawak nga agnad dito ay. Taapay. Kasla daday di asawa mamang bambantay ka data dito ay. Iso nga ilakutan sa langan da ito ay. Tagumatang ta iti sabali abalay ta. Anya? Anya, mayat ka ason? Ilakutan ti balay mo. Sanak a komportable dito ay. O sige. Sikat ti makam mo. Nana, good news! Ada na sa pula kapag trabaho ang sentro, agparlorak. Makatulong akong kada kayo. Ay na, nagsayaaten ngay barok. Ang diyak kaya't ada kami iti apukok ti priority. Ada pamilya manas ka natulong ijay lugaryo. Ay na, ulila akong adamang. Ken adamatan kabukbukudan a pamilya dagiti kakabsat ko. Ken adamatan pagsapulan da amin. Iso abagiklaan hindi pampanunutek. Iso ang tumulong nga kada kayo. Nang runa ka ni Aisa. Kaya't ko atulungan nga giskwela. Ay na, agyaman akbarok. Ay, nakasingsingpet ka. Sapay kumatad adun to pe abindisyon ti sumangbaykan ka. Agyaman ak nana. Lola, agturpusa ko ni ti high school intun umay abulan. Wun nga ro dapok. Ay na, dakkel ti pagyamanan taken ni manang mo aro, Jay. Taiso ti tumultulong ka data. Awan problema iti dayta. Saan kayo nasabsabali kanyak? Kamang kayon iti biyag ko. Isuan napatag kayo kanyak. Saan kayo apanawan ditoy? Ken agyaman ak unay kada kayo, Tawel ka, maklata dito'y balayon, nana. Ay na, pakaragsakan miti dadateng mo kada kami, Roger. Sika ti instrumento ti apo, tapno makaadal ti apo ko. Wan manang, Roger. Napatag kamatang kada kami. Iso please, di ka kumapumampanaw. Saan da kami kumapampanawan? Wan, ikarik. Gapo tayo patpatag kayon kani Lola. Ason, kwarta man. Naibuson ti kwarta. Awan kwarta. Anya nga awan kwartam asasawam. Kat no nagsasaro na ti in manicure kan in pedicure mo iti kalman.
Or-ornongak ti matmatgadak. Tapno adda pagpuunan ta iti uray basitla negosyo. Kanon to pa makaurnong ka. Natay tanton, ngem di ka pala nakaurnong. Usaran takit di, tadagatangak. Anya manan ti gatangam, arak manan, pagbisyum manan ti kwarta. Ha, pagbabaem, Agulimak ka man. Di nak mabalin alapdan iti kayat kong aramidan. Tanulapdan nak. Nasaysayat lang agsinatan. anya, Ha? pangaasim edi, agbalbaliw ka kuman, awanan ti sanikwata, tainla kumatan ti balay ta, kan amin nga ornong ta. Nairanod tamat adwa ka dagi jay. Oh, Kat isardeng mon ati agbisyo, tapno makaornong ta, kat adda pagbiagan ta. ay. Yag mo ti kwartam ko naknay. Awanan ti adu pa asaw. Ay, narabyanak, taado ti sinerbisak. Ha? Asino ti babae anak kaidda iti sofa, edi? Shh! Tangiwat mo. Kababayin ka na giti karo ba? Asino da itang ababae kunak? Ni Mila, gayam ko. Gayam? Ha? Kastamanan ti imbagam idi kadagiti nagbalin ababaim. Insangpat mo ida dito'y balay. Kat gayam ko kunkunam, ngam babaim mat gayam ida. Agulimak ka. Padasam adangran ni Mila, tamakaraman ka kanyak na. Unay kamatan, Edi. Talaga ka di nga awan panagbalbaliw mo. Apay akasta ka. Mamin anon nga kare ka. Ngam awan mat matungtungpal mo akarim. Saan ka nga isuksukat? Di ka kitagyaman tagawid akpay dito'y. Anyat kayat mo. Diyan ko nagpakpagitakin ka. Nabanug ako na yun, Edi. Iso anasaysayat lang agsinatan. O sige, tayo talaga yan. Agsinatan ah. Ay na! Congratulations, Aisa! Agyamanak manang. Ay na, kablawan ka po. Nakagraduar kan. Kat kablawan ka matroje. Nakapaggraduar kan. Agyaman na kityadwa na itulong mo iti apo ko. Para ka na kayo kanilolak ti panagbaligik manang Roji. Nakasaysayat ka kanyak. Nagpaiduma pamatag tinariknakan ka. Nga uray saan ka akab kabagyan. Agyaman ako na ikan ka. Kat subalitak to ti kinaimbag mo kanyak. Ay na! Ti panunutom kit ni kiti agbalin ang masak bayam! Sa anak nga agururay iti uray anya asubalit tinaramida. Basta ti kayat ko agbalin anabaligi ti masak bayam ay sa! Lola, manang Roji, nagsweldo akon. Isong agpasyar tayo man. Ay na, agurnong kaki di! Di kagbalin ang barayo boy. Wan mad nga be, napok. Agurnong ka iti kwarta para iti masakbayam. Nangilasin ako na iti para iti dayta, Lola. Manang, basta agpasyar tayo. Takayat kong agrelax kayo. Ay na, nabsugak! Ay, oray siyak, nabsugak. Ngam na ya, dupay mat ti sobray ti in-order mo, ay sa. Sobra ti in-order mo. Di tayo matgayam kinabailan nga inibus ti order tayo, Lola. Excuse me. Dalpas kayo ka din anangan. Mabalin nga alaan da kita sobrayo. Tadi yung samat kabailan nga ipusan da kita. Aguray ka. Ang mabigbig kayo Nanaason? Mama? Da kayo kadidaytan? Sino ka? Balasang ko. Mama, siyak da ito'y. Ni Aisa. Ay, naku. Ay, sana ko.
balasang kan. Mama, abi aking mutong kayo matan. At ito ka sa laysayan, anak. Ay, napakawanan na ko, anak ko. Sorry. Kapo iti panang papanaw ko kan ka, hindi basit ka pa'y. Kastamat kan ka, Rochi. Pakawanan na ko, ma. Pagigyanan nyo itan, Mama. Napan kami iti balayo. Tasarong karanda kayo kuma. Ngam nalako yung matgaya man ti balayo. Awanan ti balay ko, anak ko. Agkatang-katang kita. Naibusan ti kwarta. Sursur-surak dagiti kakabagyak apakiturturukan, anak ko. Iso nakakaasi kita. Anya? No kaya't yung sumurot kayon kada kami iti panagawid mo iti probinsya. Ay nasaanan. Nakababain mo. Dito yaklatan. Tamakasursurak iti restaurant nga agur-ur iti sobra dagiti customer. Kan pasaray ag manicure, kan ag pedicure ak dito. Ay, ada parlor ko, ma'am. No kayat mo, ijay kan nga trabaho. Ano? Alan, Mama. Napatag kayo latta kanyak nga uri kasi tinapasama kiti kalabas. Uray sana da kayo tipudno ang nagtaudak. Imbilang kayo napudpudno nga inak. Iso asumurot kayon kada kami iti panagawid mi. Ay, madam, ada man na nagpamalik yun. Ay na, agsasaruno dagiti customer mo. Ay na, dinak man awagan iti madam. Tasaanan ang maibagay day takanyak nga awag mo. Syakit di tirumbang amang awag kan ka iti madam. Wano sir, wano bossing no iso. Tasikat ti amok ita dito'y parlor. Ay na, jak kayat nga awagan dak iti kasta. Ruji ko nahilatan. Manang ko namat nga rodan kanyak aroji. Ala, sige. Manang ason. Agyaman akmanan kan karoji. Jakam mo no kasano ang makasubalitak iti kinaimbag mo kanyak. Kastamatan iti ado, ana itultulong mo iti anak ko. Ay na, di yun panunutan dayta. Tinapatag, naragsak tay aminan. Nubukod mo laeng apagragsakan ti pampanunutam, awan na saya at apagtungpalam. Ngam no naasi kay ti pada matao, ragsak kantal na ti dumteng iti biyag mo. Bueno gagayam, di tan tinaggibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami. Biyag ti tao. Oh, antay tati ka na, Madela. Mahal kan. Agyaman aksalte. Ita ipay ang mabisina. Mangan ka nga, Rodan. Di nakdisturbuhan tawan oras ko amang subukon ka. Ada raminak. Hala, ingka aramidan ti kunam nga aramidam. Kabalak ti mangan asisyak. Rombong lang Tani, manaktak ka una yan. Ikarikatak ti mangan. Agpigpigar ti imak nga agisubo iti kanag. Ngam ikarikatak. Inay adak lang. Ti inauna nga anak ti asawak ti dinteng mapanak adagos iti silid ni Adela. Narigatan. Adela, nalpas ka na nangan? Saan pa, salte? Inayad mat ngamin kipandangan ko. Ala, yag mong plato kan kutsarang, tasubuan ka. Tarasan. Mama, si Maria kaklatan, ta nakalukat mo tiri daw yo.
Mangmangan kayo matan. Wan, Gemma. Subsubak. Tadi nakabalan ang mangan, guys iso. Mang Saldi, agyaman na ka. Pasensyakan, tasikan ti mga asikaso kan ni mama. Makumikum kami mat ngamin iti kabsat kong agtrab-trabaho. Awan ang yaman na, Gemma. Asawa ni Mamayo. Iso aron bang laasyak ni mga sikaso kan kuana. Agyaman nakmanan, Mang Saldi. Aywan, umayak mang tad iti kwarta nga igatang mo iti agas ni mama. Ay, sige. Time nak gumatang inton madamdama. Digusak pa'y ngamin ni Mamayo, apaman ang mapakan ko. O sige nga ron, saan akon ngagbayag? Mama, mapanakon, mangan kayo na imbaguan? Agsangit kayo manan. Ay, kwa, kanayon ngamin ang mailiw kada kayo tinayo, Gemma. Pasaray, agsangit no malagip na kayo. Nala, sana bale. Tayo makaalakit ti bakasyon ko. Bantayan kayon to, mama. Kumusta niya, ate, anak ko? Okay lang ni Myra. Busy mat lang iti trabaho na. Pakumusta am to? Ibaga makailiw ko na makita. Sige, mama. Ibagak to nga umayda kayon to sa lungkaran. Ne, nakasukat ka mo at salti. Papanam, Inang agsapol iti pagsayatan. saan ka amarabyan na? Agawid ka kumaat akos. Makaboring dito eh. Maestresak dito balay. Maumuma ka kadiin ang mga saasikaso kanya. Saldi sumbatan na. Maumuma ka kadiin ang mga tartaripato kanya. Pasensya ka na. Saan kumat ang nagayatan ti kastoy ang napasama kanya. Di pan nakaatakik. Iso ang naka-wheelchair aklata na kastoy. Ngamtultulong ak matibagik. Tapno saan ka amarigatan ang mga sikaso kanya. Kabayta ka man ako nakon. Tilalaw-lawatan manan. Maladingitan aklaang. Taklat matan ti panagbaliw mo. Idi sana kun ang makakunail. Kasano? Imbes adagiti anak mo ti mga sikasukan ka. Saan? Tasyak mo ti patudunan da. Ala, bayam tay bagakto ka. Sana rin. Siyak to man tagbalin adakasan mo ibagam ti ibagak. Di kan saan agpampanunot Adela. Kaya't mo aya aguraan dak dagiti anak mo. Saan? Butlagayam. Ang no kaya't mo pagtalawon da kon dito eh. Nagat sige ah. Ipulong mo kadagiti anak mo. Ngem, mapukaw nakmeten itibiyag mo. Saldi. Nay, nakapasyar ka ba? Kanakaan. Mapana ko man dito balay da kumpare ka, Rudy. Hanggang nagbiyahe mo't gayam. Jack na danon. Iso di mauasa ko na dito balay yung kan. Aya, apa ay, anyat gagaram ka ni kumparay. Awan. Kaya't ko lang kumatag palabas iti oras iti balay da. Kan makiinistorya akmat ko man. Kahit pinanawam di asawa mi di balayaw. Asinot kadwa na ngay. Awan na. Makauma mo't tagigan iti balay. Makabannog ti mga sikaso iti masakit nga asawa. Ha, ay unay mo ti kasta pa nagsasaomon ngay kaadakaan. Agpay sumutan ka. Ay, lawlawan ko na nangasawa iti bakat. No amok lakas diti pagbanagan na. Jack la ko mainar-araman. Ay, maditi kasta ngay bagbagam kanakan. Idi kapigpigsaan pa ni Adela. Kasla katek kimpet kan ko na. Ta siyempre, isupay la ide ti mangimat-maton iti negosyo da. Kahit amin na kayat mau, maited ni Adela. Iso nga itatasaanan ang makabaal, oras matain tapno si kasum di asawam. Saan kami mata nagkasarang kan? Nagijay ko maanak natin mga sikasukan ko na. Makumi kung dama nga rod kadagiti negosyo da. Taiso dati ng sublat iti negosyo tinada. Dahil tati pagsakitan tinakam ko ang kan. Imbes asyak ti pangitalkan da iti negosyo na dela. Ngamsan met? Dakdakkel ti karbangan da. Ta anak ida ni Adela. O na, ngam asawa nak met. Hanggang saan kayo mata nagkasar? Ha? Si ka mismo tinangi bagay tay asaan kaya nagkasar? Saan aya? Uncle. Hala,
agawid ka kidin ka nakan. Ing kaasikasun di asawam. Taamangan mo ka sa pulad nakan. Ada, mama. Agyaman anak, tasimbarong karka, may ranak ko. Pasensya kayon tanarabyanak ni imay. Kagap-gapok ngamin iti ayan kinegosyo tayo. Kumusta kayon, mama? Nasaya at mat anak. Ni Manong Saldi, ayan na. Agmay-may sa kayon samot dito balay. Kwa, rimwar. Ni, napanan na katrabiin. Kwa, anak ko. Binaon ko ang mapangumatang iti agas ko. Idi ko mapay nalawag abi na unyo narabyanan. Paawid ay jayan. Kat, kumusta kayo itisidong ti asawa yo, mama? As-asikaswan na kayo kadimat lanay bang? Wan, awan pa kadanagan nyo kanyak, anak ko. Nadungo ni Saldi kanyak. Mamin ano nga ibagak nga umay kayon agnaid ijay balay. Ngamdi yumat kayat. Ay na, agpada kayo iti bagbaga iti kapsat mo. Imbagak mo tadyak kayat. Awan agnaid dito'y balay, numakipagnaid kamin kada kayo. Di ipaabang yo, mama. Ay saan? Basta dito'y kami nga agnaid kini Saldi. Saan ka di nagbaliw ni Mang Saldi kada kayo, mama? Saan Apulos, anak ko? Nasingpet kan natungulat ta kanyak. Ala, kat sapay la ko mga rod ta saan to ang mauma ang mga sikaso kada kayo, mama. Nagturo kami di Rabi Saldi. Apay nga itakalaang anagawin. Naturo ka kay balay ti kumpare. Diyak ngamin makontak ti cellphone mo. Awan signal ijay. Ay, Saldi. Amom no kasano ti panagayat ko kan ka. Isong agtalaga kan ka. Kat sapay kumata din agtulukon. Mangrugi ka kadimanan nga drama, Adela. Kayat mo ta pumanawak manan. Kat jakon ag subsublipay, ha? Saan? Diyak kaya't asinaan na Saldi. At ang agsakit ak numapukaw kay tibiyag ko. Nukas sarad. Jak kayat apakibyangan ter aramid, akman? No kayat mo ngagtali na edak itisidong mo, bay anak. Palubusan na itisadi naman akayat ko apapanan. Naawatan, ha? Sige. Basta di ka pumampanaw. Patpatgan ka unay. Diyak ka baulan numapukaw kay tibiyag ko. Wen, di ka madanagan tasan ka panawan. Basta di nakpakibyangan. Kung kaya, nang tadya buruida ka anak mo iti kwarta? Juan, adda di talamiseta. Ano? 5,000 pesos. Nasayat nga rod. Tayo nak makichinda yun madamdama. Anyat kayat mo si Daen. Oray anyan. Basta saan ang maiparit kanya. Sige. Tagumata nga iti ado a prutas ken nateng. Ang ganda-ganda mo talaga, Aya. Ay naku, palagi mo na lang sinasabi yan, Kuya Saldi. Totoo naman ang sinasabi ko, ha. Mahal na talaga kita, Aya. Di ba may asawa ka? Uy, di ko yung asawa, ha. Parang katulong na lang niya ako. Kasi ako ngayong nag-aasikaso sa kanya. Sige na, sagutin mo na ako. Ang tagal ko nang naniligaw sa'yo, eh. Hiwalayan mo muna yung asawa mo bago kita sagutin. Matagal nang hiniwalayan ko yon. Hindi ko lang maiwan, eh. Kasi may sweldo akong nag-aasikaso para sa kanya. At saka, pag iniwan ko siya, di wala na akong bahay. Wala na akong matirhan. Ano? Pwede kitang iuwi doon sa bahay ng ex-wife ko, kung gusto mo. Ha? Asawang turing niya sa akin. Pero sa akin, ex-wife ko yon. Kuya Saldi? Huwag nang kuya. Saldi na lang ang tawag mo sa akin, ha? Uulitin ko. Mahal na mahal kita, Aya. Sige na, sagutin mo na ako.
Huwag ka nang mag-isip pa. Oo na agad, para tayo na. Saldi, wala na akong pambayad ng upa ko dito sa inuupahan ko. Kasi wala na akong trabaho. Ayaw mo naman kasi na bumalik ako sa trabaho ko. Oo baka agawin ka nila sa akin. Mahirap na. Wala na akong pambayad ng upa. Huwag kang mag-alala. Iuuwi kita sa bahay ng ex-wife ko. Ano? Wala kaming kasama doon. Kami lang dalawa. Kaya doon ka na tumira. Anong sasabihin mo sa asawa mo? Sasabihin ko na katulong ka, na ikaw yung taga-asikaso sa kanya para hindi siya makahalata. Ano? Tutulungan naman kita sa mga trabaho Kaya huwag kang mag-alala, ha? Sige, ikaw ang bahala, Saldi. Adela, nangalak itibabaw nun dito balay, tamarigatan ako ng mga sikasokan ka. Iso ni Aya. Magandang araw po sa inyo, madam. Kalaat sa ti panangalam iti babaunan Saldi. Apaya di mo imbaga nga umuna kanya. Ibagbagak na rin ditan. Apay, di mo kayat? Agpili ka. Mangalata itibabaunan ta, wano pumanawak langan, ha? Sige. Mangalatan iti babaunan ta, Saldi. Kasta, halika na, Aya. Ituturo ko sa'yo ang mga trabaho mo dito sa loob ng bahay. Makadlawakan ka, Saldi. Anyaman daytan. Manipod adan babaunan ta. Saan ka mo't tinarumrumwar dito'y balay? Saan akas iti apasaray saan kapayan nga agawin? Ay na, tila madmadlaw mo. Kasta lang arudon ti kasasaad mo. Osyo sera kapailaan. Pasensya kan. Ibagbagak lang tinadlaw ko. Maturog ka din, tarabin. Alas 7 pailaang itirabi. Nasa papay. May maya, tinasapa pa naturog mo. Tapno, daraste pa nagimbag mo. Saldi. Hala, maturog ka. Tatulungan ka nga agid na. Madamdamaak pa yung maturog. Tsak pa'y makaturog. Sige, makamo ka. Umuna ka nga rin na maturog. Ngayon, ijay manan salas ti pagturog ka. Dagang anak dito si Led. Kabukbukudan taman ng ti oras ta itaya. Isaw nga umay ka man. Saldi, lagi akong natatakot dito. Ha? Baka makahalata ang asawa mo. Hindi ko nga asawa yon. Ikaw ngayon ang asawa ko. Saldi! Aya! Sa dino ti ayan nyo. Saldi! Aya! Umay kayo man bi. Disturbo Ayan na nyo ita. ka di. Baka kailangan niya ang tulong natin. Hayaan mo na. Matutulog na rin yan mamaya. Huwag mo nang pansinin. Nagkapuam Saldi. Kan apay ang nabarta ka si Mangpat. Wala naman, Adela. Awan kwartak. Impag-atang ko iti agas ko tinabat-bati a kwartak. Kwartam, kunak! Awan nga rod. Awan kaya ba? No kasarag! Alak amin nga alahas mo dito eh. Tayla ko ka amin. Saan? Pang-aasim. Di mo pa kibiangan na kita alahas ko. Aya! Asaan ka? Halika nga dito. Bakit, Saldi? Tulungan mo. Kunin nating lahat ang mapapanginabangan dito. Juan, kawawa naman si Madam. Dalian mo. Para makalis na tayo. Dito. Kawawa si Madam Adela, Saldi. Tulungan mo ako, sabi. Sandali lang. Ay, kailangan kong tumawag ng pulis ngayon na. Ipatandak! Awan basol ko! Sige, patandak! Adela! Tulungan nak! Pakawanan na kuma! Ayatan nak, saan ka di? Adela! Sige, sir. Ibalod yun ay tatao. Salamat sa iyo, Aya. Salamat sa pagtawag sa pulis. Walang anuman, Madam. Bibigyan kita ng pera mo. Ay, wag na po. Wag na po. At aalis na din ako. At saka, may sasabihin po ako sa inyo. Sana, mapatawad niyo po ako.
Lagi po kasi akong nakukonsensya dahil sa kagagawan namin ni Saldi. Anong ibig mong sabihin? Makinig po kayo at sasabihin ko lahat ng totoo. Di awanan bain a lalaki. Jaklaim pagaro pa maiturod na kayo pagaramidan iti dakas. Naunday a panahon a kinalkalubak ti ugali ni Saldi. Gapoy tinalaos sa panagayat ko kan kuha na anak ko. Isa pa kawanan dak, no nagpamarangak a naragsak iti danana. Imbagbagak nga okay ak, nga oray saan mo't. Tadyak kaya't agurain yun ni Saldi. Kandyak kaya't apag sinaan da kami, gapoy tinalaos sa panagayat ko kankwana. Katipay na sakit. Ti pa nang isang put na iti kabit na di ti balayo. Awanan ni Aya. Pimanawan. Apa man ang nagpuno kanya. Pinakawan kon. Taiso tinang tulong kanya. Tapno saan nakamatakawan ni Saldi. Ala, ikuyog kayo ni EJ Balay, mama. Tayjayan ti pagnaadan nyo. Nagsaritaan mi nga agkapsat dayta. EJ Balay mi ti pagnaadan nyo. Tamang tangdan tayo ti mga sikaso kada kayo. Adon tinagbalin a bulsak ken ayat. Ngam di ka paalilaw kadagiti tattao arinuker ti panagpampanunod na. Agkararag kay ti Diyos ana marswa tapno mailisi kay ti peggad ken disgrasya. Bueno gagayam ditan tinagibusan ti pakasaritaan dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami. Biyag ti tao. Kastoy lang arudan ti panagbiag tayo. Nga maaramid mo pa'y latag babae din, no? Pakawanan na ko mapulin. Aglo na ka nagbidutak. Nganik ka na kumamat iti maudi agundaway. Tapno'y panagkukan ka tinapod no panagbalbaliw ko. Iti daytoy ngay naramid mo kanya. Panagkunam, nalakalaang ti mamakawan. Kasta ka di. Nasulisugak lang. Mga aglaang ti babae amamati iti kastarason. Tapno amom, uray anya ti aramidan ti babae amang sulisog kan ka. Nunanakam ka, saan mo atutupan? Pakawanan na bakit? Ba't yan na kuma? Awanan ti komunikasyon may kini Hazel. Diyak ka mo niya ti aramidak nanang. Nagsakit ni naramid ni Dino kanya. Imparupan na asan amap-map na kanyak nga asawa na. Iso ang nagsapul iti sa bali. Nala, uston anak. Anya nga rod ngay. Tao tayo laang agbidot. No para kanyak nanang. Saan nga umdas arason dayta? Ha? Impaay ko amin. Insakripisyo amin. Ng kurang lata para kan ko ana. Nala, di ka unay agladingit. Tapno di ka ma-stress, anak ko. Bakit? Sa dino ti papanam? Apay, saan ka kanya mapanpanog? Adda na patag apapanak. Katno nagmalmalam ka na panakilabada. Naginanaka ko man. Saanan? Adda na patag apapanak ijaili. Bakit? Mabit lang! Bakit? Napanan. Di na ko ningkang kano. Pangusarami ti kwarta, friend. Sapay nagdakal ti utangem. Pagpuunak ko maitinegosyo, Ilay. Nauma ako na makilablabada. Iso ang kayat ko tagnegosyo. Anya ko maanegosyo, ha? Bakery ko, ma, friend. Uray ba sitla bakery? Ha? Please, friend. Kaasyan na ko, ma. Promise. Agbayad ak tumot laang. Kasta ngaming tilinya.
Ta nagtrabaho ak iti may sa bakery. Ay, alaman lang yan. Pautangan ka, tagayem ka, Pauline. Oh, agyaman nakilay. Oh, anyang ano ti sangitam nga? Kaya't ko ngamin ayaw-awan tinaramit ti asawa. Babaan iti panagnegosyo. Tapno agbalinak abisi. Kat malipatak ti panangalilaw ti asawa kanya. Ay na, patib karam ti pakinakam mo. Kan, ipakitam iti asawam, akabailam day ta pagdaldalanam ita. Naimbag man ta pinautangan na katigayim mo, anak ko. Una nang, nasingpat day agayim ko. Naikitaam Dakil agatad tinutang mo. Ang mga numagastos mo itawan ka suskan na. Saan nanang? Adda pa ka isang ratan day ito kwarta. Awan bakery dito'y lugar tayo. Isong agi patakdirak iti bakery. Tababaan iti kaste nga aramidat. Mailiw-liwag ko ti panang loko kanyak ti asawa. Pangaasim dino. Di na kami kumapanawan iti agbalin nga anak ta. Hazel, awan panggap ko amang baybay akada kayo mabilang laeng. Ang pampanunutot ni Pauline. No, kasano kung ipudnukon ko natin amin. Saan ko mabalin asinaan? Hindi ka mandanangan. Kasaritak ni Pauline. Ibagak lang kan ko na at isikog mo lang tinapatag kanya. Iti kasta, umanugot nga umayak dito eh. O sige, makamu ka dino. Nukas damat lama si kugaya man di babae. Agsina talaangan dino. Ah, Baybayan na kaming iti anak na. Kat saan kay matan ariribukan pa'y. Pauline. Di kagdanag. Adda ni nanang akatulungak ang mga sikaso iti anak ta. Nawayakan iti kayat mong aramidan. Da kayo iti anak tatipilyak, Pauline. Sana. Taging ka ita. Nasakit pa'y lang ang tinaakam ko kan ka. Gapo iti inaramid mo. Madurmanak kan ka dino. Pakawanan ako, ma. Ikanak pa iti may sagundaway kung agbalbaliw. Saanan ko nakmat. Basta agsinatan. Den na amon jay babae. Ta saan kan apagan ano. Ay na, kasla ka ano laeng, edi mangrugrugi kang agnegosyo anak ko. Ang amita, di makalan tinagbasit a bakery edi. Ado pa yan ti customer mo. Una nanang. Ado a grocery ti supsuplayak iti tinapay. Ken nakabayadak pa yan iti utang ko kini Elay agayim ko. Ay, nasaya at ano kasta. Wow! Nagadumot tunday ta kwarta, nanang. Una nako. Manipod ita. Magatang tay amin na nakayat tayo. Kan pa-renovate tayong tibalay tayo. Wow! Nagmayat mo tin, nanang. Una nako. Narangayan ti panagbiag tayo. Dito'y kabinet ti pangikakadag ito akwartawan. Di mo ibagbaga iti sabali nga adda kwarta dito'y, ha? Da kayo laang kinilolam ti makaammo nga adda kwarta dito'y. Anak ko, nasaysaya at siguro no ibang kumti kwartam. Ay nananang saanan. Kat no adun ti maluglugi abang ko ita. Nalakaya ti malugi. Anya? May mayat dito'y balay apakaidulinan ti kwartak. Nataltalgad ngam ijay bangko. Pauline, pudno aya tinadamag ko a pinagsasawam ni bakit saring idinaminsan nga aldaw. Wala nang. Nasabat ko idinaminsan nga aldaw. Takas ano, dumaw-dawat iti barato, tanapintas ka nun ti panagbiag ko. Gapula iti dayta pinagsasawamon. Kasjay ti rumbang kankwana. Lakaman na mati impalakam na idi agab-abang kami pay laang iti balayda. Idi saan pay anauram di ipapaabang da di tabalayda. Ha? Sa ita, kunamlan asino adumaw-dawat iti barato, tanapintas ka nun ti panagbiag ko.
Asino ko maday di abakat tapno ikak? Ha? Itatagrigrigatan, kasla asinon akasingpatan kanya? Ha? Bagan anok ngay nga ikantikas niya eh. Pulos mat ah. Kasano itandino, awan kwartata. Anya nga'y daramatan ta, intun sumaruno at check up ni baby. Awan mo't amok kapagutangan. Ngamin, dandanin na utang amin na nagagayam ko. Anya nga tanong mapanta iti ayan ni Pulin. Agkid daw ta ititulong ken kuana. Total, baknangan. Ha? Panagkunam, tulungan na tangata. Padasak ti mapana. Barang makasarita kiti nasayahan. Anya? Umutang kayo iti kwarta nga aramatan nyo iti ospital? Uwan Pulin. Awan nga minan ti sabali ang masitgan mi. Kinaimbagkan ka. Tanapintasan ti panagbiag mo. Intuturod ka ti imay. Barang nga mautang ko ken ka. Ladingitan, ngam awan maitad ko ak kwarta. Dino, ladingitak nga iba ka. Ngam nasaysaya at siguro nagwin naswastan. Apay, Hazel. Kaya't kunti mga barwanan. Aga brodak kat ibatik ti anak ta kadagiti dadakkel ko. Anya? Agsublikan ka ni bakit mo. Tapat siya kakayat nakapayday jay. Nasakit man, nga masapul nga aramidan ta ti kastoy. Tadyak kaya ti agbasol iti agnanayon, Dino. Hazel. Mga barwanan ta kumahan. Itata sininaan na kanya babae, kundi subli ka kanya. Ha, naglalai nga mo? No dinak mahawata. Okay lang. Awanan nyaman na kanyak. Ti para kanyak lang. Kaya't ko kumaamaurnos ti amin kadata. Nang rona kat ada anak ta. Saanan ang masapon? Itatadon kwarta? Saan ka kundi subli kanya? Di ka agsawi ti kasta Pulin. Ta idi awan pa'y kwartam. Kaya't ko nga urnuson ti amin kadata. Hindi nak inawat. Ladingitak, Dino. Ngamdikan pagan ano. Ha? Agabrod ka kunam, tatang? Wan anak. Para kan ka ti panagabrod ko. Kaya't agsingsingpet ka, wan? Wan, tatang? Kaya't nuan nyaman tinararamit ko iti kalabas. Pakawanan na kanak ko. Wan, tatang? Saan ka kagura? Agyaman na kanak. Ipatpatag ka unay. Ipatpatag ka tatang? Pulain, aday bagak. Katsapay kumatasaan mo asintiran da ito'y. Anya day tananang. Madlaw ko ngamin ang manipod at dan kwartam. Namimpinsan mutten ang nagbaliw ti ugalim. Agbalbalin ka pa yan abastos kadag iti babak kita masabsabat mo iti ruwar. Anya ko maita. Adaya mo't perpekto at taon, nanang. Tanangam ti panagsasaum, tane. Madintikas na nga aramid mo. Adun ti mapaspasakitam, gapoy ti panagsasaum. Ay nananang awan bibiyang ti asino man kanya. Aramidak ti kayat ko. Tabiyag ko daytoy. Ha? Nanang, apay day ta imatyo abang. Papanan nyo. Ay, agawid ako ni Jeff probinsya. Ha? Panagkunak, awan serbik nga ina. Gaputasan kamot na kabailan nga isuro iti nasayaat. Nanang, kasano kami iti anak ko nung pumanaw kayo? Mga lakay ti babaunan niyo Sana bale takabailan mo't abayadan ida. Anya? Agsagana ka anak, tagbakasyon ka. Ha? Pagbakasyonan tayo, nanang? Iti lugar ti gayam ko. At the resort na, kit iso ti papananta. O sige, nanang, kayat ko. Isarata pa'y laang ti bakery. Tadyak mabantayan dagiti trabahador ko.
Ang mga nagkupit da. Isa na say-saya at no isarak pa lang. Sige, kayat ko ti aglangoy. Dayjayan ti anak ko. Again, enjoy nga aglang-langoy itipol. Napintasan ti biyag mi nga agin. Magatang mi ti amin akayat mi akanan. Kawas kanda dumapay. Makapan kami pa yan iti sa dinuman akayat mi apapanan. Iti sumaruno, lugan ti gatangan. Lugan laangan ti kurang kada kami iti anak ko. Napigsa ti negosyo. Taim madon dagiti supsuplayan mi iti tinapay. Napapintas ko matan ti balay mi. Iso at ti urnong ko akwartay ti balay. Kat igatang kunto iti lugan mi. Nimat na nael si akaaruba mi ti umaw-aw. Apay nga ta. Sungbatak na. Hello? Ay na, pulain balasang kaw. Sa dino ti ayan yaw. Nauram ti balayaw. Kastabatan ti bakery yaw. Anya, Diyos ko, mangayab kayo kumay ti bumbero, nana. Wan, nangayab kamain. Ngam nagpaspasa nagkayam kam ti apaoy. Awanan, di mapong ti balayaw, pulain. Saan? Kasanon tinagrigrigatan? Nanang, awanan ti balay tayo. Awanan ti urnong ta, anak ko. Awanan ti balay ta. Kan ti bakery. Awanan ti pagtatautan ti kwartata. Awan na pulos ti nabati. Pag nangadan tayo ngayon, Kapilitan nga agawit ta ni Jay probinsya. Tawanin apulos kwartata, anak ko. nala ang nagkayon dito'y balay. Nulakit di tamaanusan nyo ti panagbiag dito'y probinsya. Nala, husto, hindi ka nagsangit, anak ko. Patya ka makabangon kayon tumanan. Nadadawila namin pinsan na gitara pa po iti nanan. Anak ko, Kasanon ti masakbayan ti anak ko. Kasanon ti panagadal na. pasensya ka na, anak. Masaok lang da ito'y, Saan apa nagsidir? Ngam kayat ko lang ipalagi iti nararamid mo iti kalabas. Ti pa nagbalin mo anatangeg iti padam a tao. Gapo iti itudurasan ti biyag mo. Kila at ang imato ti purwang. Kat kasta unay apa nangidaon mo kadag iti awanan. Wanan, napanunot ko na ito. Kat naamiris ko abidot, dagiti nararamid ko. Pagpapaboyak dagita nanan. Nala, pagyamanak ta na amiris mo dayta. Kat sapay kuma, tanubumak ng kantumanan. Di mon ulitan ti inaramid mo iti kalabas. Kasaan na nasaya at ti kasjay. Wanan, saanin ang maulit. Kat pakawanin da ko man.